marary za loatra. Am police atsika mikoragna zegny fa tsy aminao direct jiry zegny. Am police rô mety magnametsiny za hoe magnino maredy raha fahitanao mamono anao mbola mipody. Tegna tellement za agnatin'ny relation toxique za tsisy décision malgré tout ce qu'il me fait fampirafesagna et tout fanalabaraka. Je reste toujours avec lui. Izy anareo nabevaka viavy mandeha roa lasty. Je reste quand même za miezaka magnavitra relationnaire roy. Za lavitry tsy haiko feky. Mbola akaiko vonjy angala za ty. Teriko anao za misy tonga teriko anao koa andeha azonao. Karaha zegny. Telefony ty bakany. Za tokony tsy fa tsy voaniany ka olo mahita zay hatramizay olo mariny zay. Je suis toujours comme ça. Maratra. Il faut rien. Ambulance. Za magnaja andry. Ary za tsy miasa loha andry na agnaja za na tsy agnaja za. Fa zao koragna. Itanandre olo jiaby io. Misy problème na vadiegna. Tsy atao dalala am Facebook akato. Ino man raha tegna tenandre itongavana. Kwa misy problème anao mamaredy mikasiky popoko na hazo anao toria iserve. Tsa am Facebook akato tribunal. Ke akato anao agnano andeha angaty kaedy amin'olo. Angaty hoe ampy enandre za zegny hoe. Mangalanao certificat médical indes check tantorasanao certificat médical no toria izy. Anao zerve tsy voasamba niany narinyesanay anao mamopomopoky viavy. Ary zahay ty na magnano karaza manao niany za ama grande surprise mbola naregny hoe mbola miaraka mandre mbola magnano tsipotitra ankanga. Ama connaissance karaha olo fa nisaraka andry. Natonandre soma edy zay tam Facebook takato edy ignany andre misaraka maregny andre mifagniry. Ignany andre misaraka maregny andre mifagniry. Mivady tsy mivady efa tsy entso tegna marigna am fiaignanandre. Azy laninandre fotoagna karaha olo mizaha novelasy zay mizaha vadegnanandre akato. Kwa beza raha tadiavinandreo mivolagna amin'olotry fô zay hoe magnanova vidéo andre magnano tsipotitra ankanga aparta am Facebook akato amin'igny koa mbô misy dikany raha ataonandre. Zala borboroko vadiagnanandre kagny olo akato laninandre fotoagna. Facebook akato nanomboko viagna ndraiky ma Facebook nafahagna régler vadiagnan'olo misy problème. Andre nifanjegny takagny tsy hitanay tam Facebook takato. Andre nagnano fanibadianagna andre nagnano tsipotitra ankanga andre takagny tsy hitanay tam Facebook takato. Iska andre misy problème am Facebook akato andreo magnano miwalawala ni mamaredy volagna ampiagna karakory manao fagnahy ninao mialanao ka empaka ka tsy digninao popoko zegny mialanao amin'ny popoko. Ambila izy andeha zahola fande popohiny ka viavlef ka fande popohiny ka izy. Aminahy ny olo koa la manampagnahy tsy mandeha magnano karaha raha ataonandre ye. Mandeha miwalawala am Facebook ni popolo li réservé za li réservé zegny izandriky igny ajeky anao mamaredy ajeky. Fa andre fa komasy tsy agnaja tegna. Sato laby magnaja olo tsy magnaja tegna. Vadiagnanandre, réglenandre, am tany réglevinandre izy akagny. Arakata efa misy olo miditry laligny amin'ny problème ny vadiagnan'olo. Avako aby vadiagna io. Olo fankahita valahiny reo. Efa noanin Lil Zerve flerety ni Mama Rozy. Azonao? Efa noanin Mama Rozy Jonathan Lil Zerve. Tsisy raha hentsika mikasiky vadiagnan'olo akagny. Azy dirigna lala ni nyany tsika magnano miwalawala ka amaregny efa egny ka zare mandeha magnano raha ataonjare. Ke zay empoka zaminandre ataovinandre farany nyany magnano publier problème nandre vadiagna akato. Andre ka mbola iaraka mariage nandre raha publier nandre kato farany am Facebook akato tsy raha hafa.
Ary za mahita situation andre ankalefako olo andre. Akeo teto za mivolagna andre ka mbola misaraka abokale. Mataora Zagnahary andre vadiagna zegny tsy soma. Vadiagna zegny tsy natao ninjaza koa mbola tsy zakana andre fa nambady ny volia. Mataora Zagnahary. Geredy igny tamin'izy mbola tsy naharaka ta Gervais olo nisy aigna za mbola mahia lavitra noho izy tamin'izay misy aigna izy normal nanomboka ny tamin'ny Gervais izy mitseky lava izy amin'ny fiaignana anazy na saigna anazy lasa tsy stable izy tsy tranquille izy na izy tsy concentré amin'ny asany izy tsy concentré amin'ny asany andro raika fogna tsoriko aminareo zegny mba matranquille anjoary amin'ny Gervais donc andro raika fogna farany maharitry maraigna an'igny raiky fa maraigna zao koa zao koa mamaredy zao koa mitseky izy isan'andro mitseky izy isan'andro antegna avagna zay lasa miady lava zay rovavy satria zaza la tsy rahavavy ko tsy izy tiako rahavavy lasa miady lava zay isan'andro managna fahavalo redy noho ny avy amin'ny Gervais efa mananatra zay koa nagnanarana sy nagnanarana ny mamaredy zay zalahy io koa fa nagnanarana fogna jusqu'à miady volaniko aminareo zay miady fa maly totondro sisa tsy ataonay redy tonga vasaigna zo mamaredy fa tsy karaha tsy fitiava nisy fotoagna tegna ambarako anareo nisy tan'izay sy mamaredy nandeha restaurant zay ro niaraka ny sakafo zay amizay nody agnaty tômbily zay rovavy nandeha nody mahazo amin'ny lalagna ambodiny sotry igny donc niantso izy Gervais tamizay de nambelany redy nisony libre sao de matahotra hoe oraven'olo telefony de tsy hitany Gervais ka izy amin'ny famandignany devant ny Bonarabe teo tsy hitany Gervais amina za io ambadika ny mamaredy eo agnaty tômbily avy tagny izy tonga de tsisy qu'est-ce qu'il y a hitany zay avy ary tonga de nipika izy nisokafiny lagna tonga de namba fa io zalahy totondro tonga de tsisy vera ary izy amin'io tegna tsoriko aminareo tsy mahay mikasy tanagna mihitsy Gervais koa tsy amin'ny hitareny redy i redy zegny tegna fahita fa tegna poteny fa tsy haiko hoe azony fitiavagna zegny izy zany tsy mety matsapa tegna hoe io olo ty fa mamono ana avy izy tamizegny tonga de totondro a tsisy vera agnaty tômbily amin'ny tareny mamaredy tsy resiko za tsy aresy lehilahy mihitsy tamizegny fa tamizegny za tonga de tsisy contrôle na rako jiaby sakanaka telefony fa tsisy azokono nivoaka za tagnaty tômbily zay roa selle devant ny Bonarabe nigagany olo zay tamizegny ary tsy niany zay Gervais zegny mifampikasy tanagna fotoagna maromaro donc nahita tamizegny tamin'ny pool party tam boulevard de l'Europe tao fa mifampikasy tanagna koa zay roa ary izy tsy raha mitsitsy izy tsy masala naviavy anao na ino izy tsy masala misy anao naviavy anao na ino zay Gervais zao haiko za tsy aresy izy fa marary za kosa zalazandroko devant ko mikikasinao tanagna nigagany olo zay roa tamizay nifampikasy tanagna devant ny Bonarabe teo tamizay nigagany olo zay tamizay zalahy ino nisaran'olo amizay zay koa fa vita hady igny lasa zandriko tompoko niaraka nody taminazy tomaniko niala tamy Bonarabe teo jusqu'à tantragny tomagny za nalahelo hoe aro de natakaliny zandriko ny lehilahy igny za fiarovako izy niadivako tamin'ny Gervais teo tomagny za tamin'ny jusqu'à narendraigny za tomagny lasa zoary antsony Gervais amin'ny appel amizay zaligny koa mahatiako hoe farany tiako ambony tany fotifoty revany kara zegny fogna ataony zaboka fa fotireny isan'andro fotireny ngamba nareo nisy voatsela teo izy nisy fotoagna nagnano publication cercueil zay hoe belle sœur hypocrite ino ino izy fa tsy raha tsy ataony za satria hainy izy zegny tsy tiako hainy izy tsy tiako za tsy hoe mankaly izy karakoa tant que hoe
zandriko ampijaliny tsy possible misy monko zaho pour an'izegny za tsisy olo alako fa autant que izy mampijaly zandriko kosa tsy possible andeha iaretako an'izany de zandriko nisy koa oha tamin'ny tegna naraha volaniko zay tegna fa tsy haiko fa mikorontako sainako tegna fa tsy haiko d'accord andeha volaniko tegna fa tsy haiko tamin'izegny tamin'ny boulevard tamin'ny nisy pôle party tamin'ny boulevard de l'Europe tamin'izegny fa nisaraka rô tamin'izegny fa tsy niaraka redy tamin'izegny de hiatsika direct tamin'izegny tao fa samby amin'ny direction anazy zegny rô fa olo tsy miaraka baka tagny avy izy avy tany nagnantona ny redy izy tamin'izegny tonga de anontona telefony isava telefony amizao fogna zareo fa tsy niaraka fa nisaraka ambolagna rô tamin'izegny fa samby nagnano fiainagna anazy tonga de isava telefony raiky igny amizay baka mbola managna fotia igny mbola kekekekekeke mikakaka gervais za taminazy raha ataonao ty kosa za taminazy fa trop loatra anareo mikoragna za taminazy tsy magnino anareo be o gervais fa samby nagnano fiainagna anareo tagny anareo fa avy anao baka agny za tonga de se permettre isava telefony amizao fognany avy takananao koa magnino de lino izy taminaka fa natosika nety za tamin'izegny fanasikan'izao faraikitra ady za tamin'izay nigatan'olo koa fa nivorian'olo zay ro tamin'izegny hady ny fampasitanagna tako izy volaniko aminaraiky izy tsy ho resiko fa za mila za mamaly izy satria tsy hapako raha ataony tsy mety tegna tsy mety fa za miteny aminareo lehilahy igny tsy manjary tsisy olo tsy andalo problème na fitiavagna tsisy olo tsy ho voadogna amina fiaignana fa raha volaniko aminareo raha iaingan'ny zandriko amin'ny lehilahy igny zalahy raha tsy fiaignan'olombelogna raha tsy fiaignan'olombelo za ty tsy tia miditra amin'ny relation no direct zegny tegna domineny hitanareo ohatra magnano clip red zegny izy mila miditra agnaty clipa izy fiaignany red jiaby mihitsy zegny domineny hitanao izy koa fa agnilany red eo izy olo jiaby mikaikikaiky red mila contrôleny vao misy olo tsy matimatin'olo de fa alainy numéro de cayenne ino makaika ino mo red hitanao na de olo tokony hiara-iasa red zegny izy tegna mamotika fiaignany red ray manontolo vao misy laloatra bogobogosy hitany ao na tsy matimatin'olo de fa lefasany message red koa nivolagna taminakao izy fa anao manjengy vady koa forceny karaha zegny na olo ohatra organisateur hoe angalany red ohatra hoe ihira sy ny tariny de fa ino misy moka olo vignitra olo de fa jany le olo fifandraisagna aminazy poteny tegna poteny ninazy vitany tsisy viavy tsy arany amy donia ty volako aminareo zegny mama red sy mba niara-tsaigna sy mba niara-batagna alainy tsy haiko hoe karazagna zegny tegna ataony tsy haiko fomba fivolagnako izy karaha hoe lasa karaha tsinotsinogny zegny karazagna anaovan'izy ray aman-dreny la famille jiaby ka lasa tsisy dikany satria le raha ataony gervais zegny intolérable izy amin'ny olo managnana bavy na terre biavy izy mananitra anazandriko ino loatra mazandriko za tanazy raha spécial amin'ny gervais tsisy amina lehilahy hafa tsisy olo matinangomagna zegny reto fa mba magnamba miareta kely zandriko miareta kely koa raha jiaby tsy fataon'olombelogno amin'ny fiaigna ty fa tapitra nataony gervais amin'ny red tapitra nataony gervais tamin'ny redy avambiny red izy misy fotoagna miaraka amina viavy iny redy anao koa ny red izy anao tsy ary tiako tamin'ny fiaigna koa za koa ny red tsy mankaty anao izy devant ny olo miaraka aminazy ndraiky raha fozagna anazy tamin'izay
Ny filmeny misy namana raiky zay dia raiky tamin'ny izy tamin'izay dia ny filmeny redy, ny filmendreo zegny raha nataony Gervais anao tsy ary tiako tamin'ny fiainako mihitsy. Tamin'izegny redy tomagny isan'andro tan-trano tato nagnamboatra jery izy. Tagny hatramin'ny vidéon'andro ndraiky viavy redy aty fa tomagny fa maratra fo. Mbola alefany koa vidéo ndraiky viavy mifanoroka ambony fandriagna. Agnatin'ny fotoagna izy magnano anjagny igny menaseny amizay koa misy olo regny mifandray amin'ny redy. Menaseny igny antsony ny telefony. Anao anao koa mikasikasika viadiko nefa roa amin'io misy fotoagna fa tsy miaraka. Ko taniseko eto raha nataony Gervais anay mianakavy raha nataony mama redy tsy ho voatanisa retopoko tsy ho voatanisa. Tsy ho voatanisa. Tegna tsy ho voatanisa zalahy. Ay Gervais ambarako anareo lehilahy tsy manjary izy igny, tsy manjary izy igny. Psychopaty. Tegna psychopaty. Zegny. Raha hafa raha nivolagny zandriko taminaka nomaly ny antso zany telefony hoe aleva entako zandriko ny azoko. Lasa za tamy première zanandregna nandeha tamino. Satria fa nitambatambeziny poison igny izy fa nitambatambeziny tao satria hainy ho ratsy aminazy raha io. Tambaziko redy tio izy dia amizay zegny miaro izy. Satria nisy fotoagna zay efa nisy fanjorovska tamin'ny polisy tamin'izegny. Zay agnaty zay amin'ny polisy zay fotofotoreny anareo sarotro kajo zay fo miala io za aminareo zegny za miala io. Tamin'izegny zay redy mbola niaro izy tamin'izegny mody foagna zay tamin'izegny. Satria zandriko tamin'izay mbola niaro izy. Ino amizay tamin'ny maraindregny teo za koa fa nandeha tagny. Ozy n'olo miambina tragnony Gervais ao. Allo za iantso redy. Izy mi-accepte anareo zay vafaka mikasika ny entana anazy. Neritreritra za tokoa hoe hiaro anazy zandriko. Hoe agneky satria zegny ho resaka nomaly hoe na dia ino kosa zalahy fitiavana zegny raha nahazo anao nomaly vao nomaly ariva ave popoko be karanao ino na dia hoe mbola hifagnapody mba mila anao mba manana principe kely amin'ny fiainananao. Mba mila anao manana dignité mba maneho kely. Ka tsy lehilahy zegny amenao faveur foagna isan'andro. Isan'andro baka taon-Jagnahary na fadiavin'ny lehilahy an-tampon-doha anao dia lehilahy foagna manana marina. Ino amizay raha nataony? Kahigna izy appelle devant-n'olo. Ino raha nataony zandriko za? Izy moa izy taminaka vao nividinao moa izy entana io aminay hangala zo izy. Rentina bokava io. Zegny raha nataony za devant-n'olo jiaby. Za mifa nitondra olo andeha hitatitra ny entana io. Izy amin'io za amin'io nitondra olo andeha hitondra ny entana io andeha hoe hitatitra entana. Za moa anao moa izy nividy entana io taminaka io. Hafa resaka nomaly tomagny ino zoko mijaly za zoko zao za zoko. Zany amizay zegny tambitamby nataony Gervais izy io ty agny. Tonga dia nivadika natampoka izy. Tomagny zazalahy. Narary foko sady megnatra zaho amin'ny olony hoe sady marary anahy le izy. Ny famatrany zandriko tampoka fa za dia linao izy tsy niteny an'izany taminao izy taminaka. Ny famatra complètement izoara amizay Ny raha famatra complètement izy satria mety fatratra ny trendefé agny fa ny lehilahy miregle jeriny satria raha tsy niany fataony Gervais. oui filorika karaha tsy mety izy ty ato zoky filorika mila hidriky fa tsy tafidriky donc tsy haiko. Tsy haiko za tegna nidirako en direct eto za lafa tegna fa lany fagnambola velogno lany fagnambola velogno hoe mbola normal ave raha iainany redy io. Hoe mbola jery normal fogna ve zalahy tafiaritra raha jiaby zegny. Raha jiaby teneniko aminareo zegny 10% fa raha ho tanisaiko eto raha ataony Gervais zandriko zalahy e.
Maregna fogna andro volaniko aminareo zegny fa lehilahy igny manipulateur grave. Manipulateur grave. I Red managna fahavalo maro noho ny avy aminazy.